Eh, kemarin kuliat sama ko di pasar, apa mau dibeli? Oh, kalau saya dari ka beli durian itu. Ih, manis nah. Oh. Iyo, bagaimana? Buah durian. Di mana? Di pasar. Weh, kemarin saya iya beli ka langsat. Langsat, iyo, langsat itu kemarin ku beli. Manis. Baru ada itu dibilang anu na kecu-kecu na. Weh, nah itu kau kecu-kecu itu mi yang kasih gemes ka itu kecu-kecu na itu. Iya. Saya beli ka buah 2 kilo. Ndak ada manis, ndak ada kecu. Hah? Buah apa? Kamu bukan buah itu. Eh, sekarang ndak berteman lagi. Jauh, jauh, jauh aku dari hidupku. Eh, sappo. Melona ro lokana tau, sappo. Oh, tania me maga loka ero, Baco. Utti. Loka ero je, sappo. Oh, tania me maga. Utti ero, Baco. Loka, sappo. Loka. Eh, talao ko mai mita-itai. Padecengi tana, Jo. Eh, madeceng mi tana, sappo je. Ais, na loka ero. Awe kasi e. Tania loka ero. Utti lo. Loka sappo. Ai, utti metto. Loka sappo. Eh, utti aro kasi na utti. Loka sappo. Madeceng pi. Iga me maga pawa ko makkada loka? Iya, makkada silalu. Utti aro. Memang. Memang. Ayo mappape sappo. Apa dina ko nakenna kitu e, tabale topi batemu. Utti aro tania loka. Ya, kemana-mana pengawakku tu. Makkoi sappo je, naseng si utti e, na loka ero je. Hah? Eh, tania me maga loka utti. Eh, bangka ero dongo. Sappo. Eh. Kono ambil situ galo-galo. Ini na chat kamantangku. Hah? Kenapa bede? Sakit hati nu kapan lo balas sih? Ih, bukan masalah begitunya, ndak terlalu sakit hati ya memang. Eh, tapi ndak, masa aku balas ki? Terus kenapa, Pak? Masalahnya tuh saya bukan orang pendendam. Hah? Masa mau kubalas? Biar Allah yang membalasnya. Balas chat, weh. Bukan balas dendam. Eh, situ jalannya. Jadi, bro. Ayo deh. Oh, itu. Bentar. Mai, guys. Mana? Bosi, marija gitu lagi. Taruh marija, taruh bosi sapu daripada marija taruh mata. Yo mu apa di kumitai. Kumundo alon-alon merkosa dan aku sopo.